Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na nĩkwatya nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 1:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũmbunge wa Kitui West Edith Nyenze kũweta ndethyũmũĩa ũteti na naũkitĩa kĩvĩla kĩu kya ũmbunge ĩngĩ 2027. Mũika kũkũlw'a kwosa kura kwa wingĩ kũvĩndũa ũtongoi kwa kũkũnĩa Kalonzo Musyoka kwosa ũsumbĩ. Syĩko sya kwĩyumya thayũ Matuu yata kwingĩva, andũ atatũ mayĩyumya thayũ kwa kĩlungu kya kyumwa kĩmwe. Na silikalĩ kũlekya bilioni 44 sya kũĩkĩĩthya amanyĩw'a ma junior secondary nĩmakĩlanĩlya vate mathĩna. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Teresia Mwende no kũtetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Ndũkolwe nĩ kumya mawoni kũkonĩa maũvoo maitũ ala tũkũnengelelya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kitui West Edith Nyenze nĩwavyaĩe ĩtheka ũkũlyo wa ala mekwenda athyũmũĩe ũteti aiweta kana akatetea kĩvĩla kyake ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Anene kanisanĩ wa AIC Kĩvũkũ kũya Mũtongunĩ kauntinĩ ya Kitui kyathĩnĩ kya kũthyũmũĩa wĩa kya Reverend Joseph Nganda, Nyenze nĩwasya kana mwanya wa ũmbunge ũyĩ na ũtalo wa myaka ĩla waĩle ũtongosya, na akũni ma kura moka nĩmo mena ũtonyi wa kũmũvetanga kuma kĩvĩlanĩ. Ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ MCA wa Mũtongunĩ Mũlandi. Mũyumbe wa Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua Edith Nyenze nĩwavũthĩĩsye vanene wĩto wa athũmũĩe ũteti, eiweta kana ndaminĩte wĩa wake ta mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, na akethĩwa elevenĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte wa 2027. Ũneeni wa Nyenze ũka ĩvindanĩ ĩla nake ũla waĩ seneta wa kaunti ya Kitui David Musila kwĩĩo ũtangasie kũthũmũĩa siasa sya kwĩtya ivĩla sya ũtongoi. Nyenze aineenea kanisanĩ ku nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũthũmũĩa wĩa kya Reverend Joseph Nganda nĩwaweta kana avinzani make methĩĩtwe maimũsukuma athũmũĩe ũteti, vala waweta kana mwanya wa mũyumbe wa nthĩ ya Kenya wĩ na kĩwango kya kũthũmũĩa wĩa ate ũvetangiwe nĩ akũni ma kura. Mwanengie kura na mwĩnenge kura mwambĩie nĩkĩe syatũ sya shabiki, ana mwetĩkĩanĩa nenyu. Na kũvika vau, mũyaandĩka, kana nĩmwendekisye? Asafi, twetanĩtye o yĩmwe. Twendanie na yĩmwe atwĩka noe. Nĩnĩsĩ aa anini mokĩte methĩĩtwe makũneenea kũthũmũa kwakwa. Na no ũsengy'o woo-ĩ. Ũsengy'o woo maneenaa makwasya nĩnĩthũkũmĩte nesa. Na amwe mookie makũnzea kwasya ndithũkũmĩte, inyw'ĩ mwambĩĩa ũmekĩsya ngemi. Ti w'o-ĩ? Masisya methĩa vandũ twĩtũkwĩkĩsya ngemi twasya Edith ndathũkũmĩte. Yu nĩasya athũmũe. Lakini yu masya athũmũe, na mama kwasya nĩthũkũmĩte nesa. Tũyaĩ na wamaliza kazi ũtwalishwa kyaũ? Tanji, ũkati, kenasya nĩ retire ndĩ, ti ũw'o? Nyenze nĩwaweta kana avinzani make maiweta nũthũkũmĩte vyũ. Nake MCA wa Mũtongunĩ Benjamin Mũlandi nĩwamenda ala maumĩlĩlya myanya ya ũtongoi na mũno ĩla yĩkalĩlwe kwa oyu mambe kũsoma kwĩsĩla atongoi ala me ivĩlanĩ no kana kwĩyũmbanĩsya kwĩsa kũnyuvwa ĩvinda yũkĩte. Kyakwa no makũlya metha me a bit patient, masome ũndũ kĩndũ kĩkũnawa. Ve ũmwe wasya ũla akoneka etĩkĩlĩtwe other locations akasakũa ewe. Vo kĩthima kĩna kĩw'ũ kĩkelemete kĩũlw'ĩla-ĩ, na vandũ vangĩ vena kĩthangathĩ. Nũtia kĩw'ũ kĩkelemu kĩũlw'ĩla, ũũtava ũthi wambe ũvukũsya kĩthangathĩ vandũ ũtesĩ kana nũvethĩa kĩng'onde. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Amũika ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmendekaa kwĩthĩwa lainĩ wa mbee kwosa kura nĩ kana kũtetheesya kũete ũtongoi mwaĩlu. Ũũ nĩ wĩtano wa ũla waĩ minista mũvĩanĩ wa ũiiti kaũntĩnĩ ya Masakũ, Doctor Ackson Kituku, aiweta kana kwĩthĩwa ũtongoi wa Kenya welekeile Ũkamba ve vata mbaĩ ĩno kũmbany'a kura vamwe na kũũngama na Stephen Kalonzo Musyoka. Bonnie Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Kituku aweta kana ũtalo mũnene wa amũika ndwĩyandĩkĩthĩtye ta akũni ma kura, na ve valũ matũmĩe ĩvuso ĩla yĩvo ya kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura kũĩkĩĩthya kana ũtongoi nĩwathengengea ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Na aingĩ ala mate na ivandĩ mosa ĩtambya ya kũsyosa metũmĩthye kwĩthĩwa me akũni ma kura. Nĩtwĩsĩ kana mwaka wa 2027 nũthengeeie, na nĩtwĩsĩ ta mbaĩ ya Mũkamba twĩasya kana ndoloto yolotile yasya kana ũsumbĩ ũkĩte kũu kwitũ Ũkamba. Lakini tũmanye kana no kũete ũsumbĩ ũsu Ũkamba, no nginya andũ maitũ aingĩ meyumĩlye meyĩandĩkĩthye meo me akũni ma kura. Kwoou vaa twĩ na maofisa ma IEBC ala tũmaetie nĩ kenda wĩthĩe mũika witũ twamathengeesya wĩthĩe no maregister kula vaa. Na kwa oyu ala maregister vaa kĩwanzanĩ kĩĩ nĩ anini mũno, na mwaisye ofisa vaa ĩtina wakwa mailye mana. Kwoou nĩkũlya mũika witũ wa Kangundo, ala me vaa taoni, ala me kũla kũngĩ, ũkai, officers aa me vaa, kĩla kĩndũ ĩmana ũtie weyandĩkĩthya nũndũ kula nĩyo ĩvuti ya kũthi kaũnĩ mwaka wa 2027. Bado twĩ na maofisa angĩ ala ma ivandĩ. Andũ maitũ ala mate na ivandĩ mose ivandĩ. Ivandĩ yu nĩnekie kũĩthya kĩvandĩ kwosa nĩ mana. Vaa aiweta kana ĩlembeta ya Ũkamba ĩthĩawa na ũtalo mũnene wa ene nthĩ ala matonya ũkũna kura, na kura isu syĩthĩĩtwe iyaũmana mavinda ala kwĩ na ũsakũani mũnene. Mũika umĩle, mũndũ ĩmbwa ĩsĩ kĩvandĩ ende a replace, nĩ kenda wĩthĩe mbaĩ ya Mũkamba kula sitũ nĩ mbingĩ mũno, lakini syaĩawa vaa ũkethĩa no mayĩyandĩkĩthya. Kwoou twĩyandĩkĩthye ithyonthe kenda wĩthĩe twenda ũsumbĩ ũke kũu kwitũ Ũkamba, wĩthĩe twĩ na kula mbingĩ itonya kũete ũsumbĩ. Kĩĩ kyonthe aweta kĩtonyeka kwĩsĩla ngwatanĩo ya atongoi na ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũkwata atongoi na kũsukumĩa ndongoi ya kyama kya Wiper kwosa kĩvĩla kya ũpresident nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũngĩ weteeletwe. Tũyũkitĩa kũete ũsumbĩ Ũkamba, no nginya tũmanthe ma MCA, ma MP, ma senator, ma governor matonya ũtetea mbaĩ ya Mũkamba. Na nyie nĩmwĩsĩ, ĩla nathũkũmaa Masakũ ta minista wa ũima mwĩĩ na ũiiti, nĩnaũnie nathũkũma wĩa mwingĩ mũseo nginya weethĩa twokĩlya kĩsio kitũ. Kwoou andũ maitũ nyie nĩmwĩa kwa ndaĩa, mũngwate mbau. Tũendanie ĩmwe, tũete ũsumbĩ Ũkamba, tũtetee Mũkamba, nĩ kenda wĩthĩe mbaĩ ya Mũkamba nĩyanengwa ndaĩa ĩla yaĩlĩte, na twamĩtetea nesa, nĩ kenda wĩthĩe ũsumbĩ ũmanthawa na andũ me aingĩ. Na yu nginya twĩmbwe twĩ na andũ matonya ũtetea Kalonzo wa Musyoka ose kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ. O ta ũu ĩkũlya atongoi namo kũtetheanĩsya kũtũngĩanĩa amũika kũĩkĩĩthya kana nĩmethĩwa matonya ĩkwatw'a nthĩnĩ wa ĩvinda yũkĩte. Nĩtwĩsĩ kana mũika witũ mwingĩ nũlikĩtwe thĩnanĩ ũũ wa ndawa sya ũlevya. Nĩtwĩsĩ mũika witũ mwingĩ ndwĩ na mawĩa. Nĩtwĩsĩ mũika mwingĩ witũ kwĩ na mathĩna maingĩ, ũkethĩa ona nũona mũndũ mũnini athi akeyita. Angĩ malikĩte nginya ona ndawa ila sya kwĩtonya. Ve angĩ wĩthĩa ona kĩla kĩĩtwa gender based violence, na kwĩthĩa ona angĩ nĩmeũlika ũkethĩa me mũno na nũndũ wa peer pressure na anyanyae na mũka, nginya angĩ makesa ũvika kũũmĩsya mũka kana mũũme. Kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũandĩki mũnene wa kyama kya Wiper nthĩ sya nza kana Diaspora Affairs, Thomas Mũsaũ, nĩwaumya wĩtano kwĩ atongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũkwatana na kũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kĩĩ, Kalonzo Musyoka, masembanĩ make ma kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Mũsaũ nĩwaweta kana nzeve ya Kalonzo nthĩ yonthe nĩ nzeo, na yu nĩ ĩvinda yake ya kũsumbĩka, na vala ĩngĩ wakany'a atongoi ala mateũmũkwata mbau na meũkwata kw'oko atongoi kuma mbaĩnĩ ingĩ kũkitĩa ũsumbĩ. Ndakwosa mwanya ũũ o ĩngĩ nĩkũlya atongoi ma Akamba makwatane nthĩnĩ wa kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ, nongi kana Mũkamba nũsumbĩka. Nzeve ya kĩnara wa kyama kitũ kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩ nzeo. Kenya yonthe, o na nginya nthĩ sya nza. Nduu nĩyĩlĩlĩkie, tũathei mũkutho. Ala meũthũa melekelye mbaĩ ingĩ mew'e nthoni. Na tũimakemea ũndũ nĩnoonie Alfred Mutua akemewa nĩ mbaĩ ya Mũkamba mathikonĩ ma Konzolo Mũnyao kũya Mbooni. Yĩĩ twosa kya vinya. Mũkamba wa kũvinga athame kwĩ masaa. Thome wĩ ngũĩ waaie ĩkome ya mũtumĩa. Atavany'a ma makanisa nĩmendekaa mavoye ene nthĩ na mũno kuma sub-county ya Yatta kwa kwĩtha syĩko mbingĩ sya ene nthĩ kwĩyumya thayũ kwa kwĩyita vala kwa ilungu ya kyumwa kĩmwe andũ atatũ mavikĩte na kwĩyumya thayũ. Wĩto waumwa nĩ MCA wa ward ya Matuu, Judas Mbili Ndawa, ũla waneena ũũ kwĩ ũmũnthĩ ndatĩka mbũthũ ĩtina wa mũndũũme wa ũkũũ wa katĩkatĩ kuma ũtũinĩ wa Mũnina wodinĩ ĩsu ya Matuu kwĩyita kĩokonĩ kya kwamũkĩa ũmũnthĩ. Osia Kĩmanzi na maũvoo. Mũndũũme wa ũkũũ wa myaka 43, kwa ĩsyĩtwa Danieli Mũtukũ Kĩtaka, kuma ũtũinĩ wa Mũnina kũya Matuu Yatta kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩwatiwa nĩ thayũ ĩtina wa kũwetekana ta wĩyitie kwa kwĩsũsya kyalanĩ kya nyũmba yake kwa itumi ila itanamanyĩkana. Ĩkisa isu sya kwĩyũaa nĩsingĩvie mũno vyũ. Kĩtuminĩ kĩu, MCA wa Matuu Judas Mbili Ndawa nĩwaumya wĩtano kwĩ atongoi ma makanisa malikĩlĩle na kũvoya ene nthĩ kĩsionĩ kĩu kya Matuu kumana na wongeleku wa syĩko sya kwĩyumya thayũ, na vala andũ atatũ maminĩte kwĩyũaa nthĩnĩ wa kyumwa kĩmwe. Ĩĩ, nĩendaa kumya wĩto kwa mavasita maitũ vamwe na mafatha maitũ, nĩ kenda maumye mboya mũno mũno, especially kĩsionĩ kĩĩ kitũ, nũndũ wa mathĩna maendee ma andũ kwĩyumya mathayũ. Kĩoko kya ũmũnthĩ nĩtwaenda kwosa mũndũ eyitĩte vaa vandũ vetawa Mũnina, Matuu sub location. Na ĩso nĩtũnakuie mũndũ ũngĩ vaa kyasionĩ, o nake eyitĩte. O kyumwanĩ nĩtũnathikie ũngĩ ũla ũneewaĩte vaa Kathangathĩnĩ akoaa kana. Na nĩvo tũkwenda kwasya, ĩkisa isu sya kwĩyũaa nĩsingĩvie mũno vyũ. Nĩvo ngwendaa kũkũlya mavasita maitũ nĩ kenda matwĩsũvanĩe kwa Mwĩai, ĩmba nĩ ĩvĩtyo twĩkĩte, Mwĩai atũekee nĩ kenda andũ maitũ maeke kwĩsĩla nzĩa ĩsu mekwĩsĩla. Kavindanĩ kau, Ndawa nĩwakũlya amũika maumanwe na mũtuo ũsu wa kwĩyũaa, aiweta o na maũmũ maumĩla, ũsũngĩo ti kwĩyumya thayũ. Kĩla kĩngĩ wendaa kũkũlya o andũ aa maitũ ma mũika, nũndũ walilya ala meyitĩte asu, especially the three, onthe nĩ andũ ma myaka mĩnini. Nĩendaa nasye kana kwosa kana kũi mũtĩnĩ, ĩsu tiyo mwĩso wa solution. In fact, wĩmbaa wa cause more problems kwa andũ ala watia. Nũndũ we yu wĩ mwana wa mũndũ, no mwana, ũ mũsyai atiwa ate mwana. Nĩwĩsyaanĩw'e na mũndũ, no mũndũ atiwa ate brother wake. Na ve andũ angĩ mwĩ ũko na ndũa. Kwoou nĩvo ngwendaa kwasya kana katiba kaitũ, Article 26, nĩyaĩtye kana kĩla mũndũ mwananchi ena right ya kwĩmbwa na thayũ. Na wela woosewa thayũ nĩ uwe, ũteosetwe nĩ Ngai, nĩwe wanenganie. Wĩmbwaa wamba ũtũla katiba, na again, wĩmbwaa watũla mwĩao wa Ngai, nũndũ Ngai nĩwanenganie thayũ. Na nowe wĩna jukumu ya kwosa. This year alone, nĩtũthikĩte andũ more than 50 in Yatta sub county ala makwĩyita. Na ũu nĩ kwasya kana rate ĩsu yĩ ĩũlũ mũno vyũ. Na yĩkaekwa yĩendee ũu yĩkũmini kana tĩyĩsa kwĩmbwa na future, nũndũ andũ ala maite care ĩ future nĩmo maendee na kwĩyita. Kwoou andũ maitũ namesũva kwa ndaĩa syonthe. Tũikĩla mwaka, tũkĩla tũte na ĩveva ya kwenda kwĩyita. Ĩngĩ, MCA ũũ nĩwathuthya asyai kwĩ sikũkũ malilikene kana mweinĩ wa mbee syana nĩsyosyoka sukulu, vala ĩngĩ wakũlya ene nthĩ matanĩe sikũkũ mesũvĩte maikalike mũisyonĩ. Nĩasyo andũ maye sikũkũ nesa na maikĩla mwaka, na maikĩla mwaka mesĩ kana January yũkĩte, visi nĩwendekaa na kwĩ maũndũ maingĩ. Asũngũ masyaa, "Nobody is responsible for your happiness." Ĩla tũũya sikũkũ, tũyĩ tyo responsible, na kĩla mũndũ ayĩsũvĩa nũndũ we woona wakunda kaindo wavalũka nzĩanĩ watũlĩka kũtũ, wĩnũka ũthuĩte weka. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. President William Ruto easya kana serikali nĩlekilye bilioni 44 kwĩkĩĩthya amanyĩw'a milioni 1.13 nĩmakelanilye nesa kuma junior secondary na kũlika senior secondary vate mathĩna. Aineenea kanisanĩ wa Covenant International kũya Narok, Ruto nĩwaĩkĩĩthya asyai kana masukulu nĩmeũkwata ilovia ila ilekilwe kyumwanĩ kĩĩ mbee wa amanyĩw'a kũlivoti masukulunĩ. Meshack David na ilivoti. President William Ruto nĩwamaĩkĩĩthisye asyai kana masukulu maĩthĩe maikwata mbesa ii mbee wa sukulu kũvingũwa. Aiweta kana kĩĩ kĩĩkĩĩthya kana kĩla mũmanyĩw'a wa junior secondary nĩwakwata mwanya wa kũlika senior secondary. Aiweta kana silikalĩ nĩvathĩte silingi mbilioni 44 kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a milioni 1.13 nĩmalika senior secondary. A most consequential exercise is underway in Kenya. 1.1 million children in Kenya will be transitioning from junior school to senior school in January. I want to assure parents across the Republic of Kenya and all other stakeholders that we have made adequate arrangements. Every child, the 1.13 million children in Kenya, each of them has a place to go to in senior school. Tumehakikisha ya kwamba ile capitation ambayo serikali tunatoa 22,000 kwa kila mwanafunzi, tayari serikali tumetoa 44 billion shillings this week to make sure that the transition in January is going to be smooth. There will be resources in our schools. Pesa itakuwa shuleni kabla ya watoto kufika shuleni. President ĩngĩ nĩwaelesya kana silikalĩ nĩyongele alimũ angĩ. Aiweta kana mwei wũkĩte wa mbee silikalĩ ĩthwa yandĩkĩte alimũ 100,000. Ayongela kana silikalĩ nĩyakĩte ilasi 23,000 na nyũmba ingĩ sya kwĩkĩa practical 1,600. Tumeajiri waalimu, kufikia Januari itakuwa waalimu 100,000. Tumejenga madarasa 23,000. Tutakamilisha mahabara ama laboratories 1,600 kufikia mwezi wa tatu mwaka huu. Kavindanĩ kau, President nĩwamenda ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya siasa ite na mĩvaka mũvĩanĩ wa kĩsomo kumana na maũndũ aa. Aiweta kana mbesa ila inaĩwa mũvĩa wa kĩsomo syĩnaola o tondũ atongoi aingĩ methĩĩtwe maiweta. Aimenda kũelesya ene nthĩ agenda syoo. Aiweta kana Akenya mai na ĩvinda ya kwananga mayĩthukĩĩsya atongoi mate na agenda. I want to tell those people who are introducing small politics and unnecessary propaganda into the education of our children, I am telling them to keep off our children. Watu ambao wako na siasa fitina ndogo ndogo, madalali wa siasa ya bure, wanataka kuingiza watoto wetu kwa mambo ya siasa ambayo haina maana. Mimi nataka niwaeleze, watafute mahali ingine ya kupeleka siasa, wawachane na watoto ya Kenya. Na hakuna pesa imepunguzwa ya kusomesha watoto wetu. Hawa watu wanaongea ongea hapa, nimesikia wanajaribu kuongea, wapeleke siasa mbali. President aneena kĩĩ kavindanĩ ka ũthaithi kanisanĩ wa Covenant Church International kĩsionĩ kya Rotiani, kaũntĩnĩ ya Narok. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Maũvoo asu make Meshack David nĩmo matũnenga ĩvuso ya kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũnini. Ndũkolwe nĩ kumya mawoni kũkonĩa maũvoo maitũ ala tũendee kũnengelelya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethĩtye. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa. Owae. Woi ndũthelaa eka. Weuĩle. Ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanu kũya. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa 12 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumeni Clinic kwa Chula sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 30 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 31 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana ĩtukũ 1 mwei wa mbee twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 2 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 3 twĩ Ilovi Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda stage ya Probox ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kavindanĩ kaa kũendee na ũkũsĩ wa ũalyũku wa nzeve na mũnyao isionĩ imwe sya Ũkamba, ngwatanĩo ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ yĩ mwamba na sukulu wa mũsingi wa Komboni nĩyambĩĩsye walan'yo wa kũtwaĩĩsya ũĩmi wa kũete ũkwati kana agroecology, ũla ũvanĩwe kũtetheesya kũmina thĩna wa nzaa na kwaĩlya maũndũ ma lĩu Ũkamba kana Kamba food security. Aineena ĩvindanĩ ya kwambĩĩa walan'yo ũũ, ovisaa mũnene wa ngwatanĩo ĩno, Leonida, nĩwaendeea na kũthuthya amanyĩw'a kũtũmĩa nzĩa sya matukũ aa nĩ kana kwĩkĩĩthya kana malĩu ala mavanda nĩmeana. Daniel Mwongela na maũvoo. Leonida Odongo naneenaa ĩvinda ĩla watambũka sukulunĩ wa Komboni Primary, nĩwaelesya kana walan'yo wa agroecology nũtetheesya vanene amanyĩw'a kwĩvundĩsya ĩũlũ wa maũndũ ma ũĩmi, ũndũ ũla yu metha maivundĩsya ona ala me isionĩ sya ndũanĩ na kũkitana na thĩna mũnene wa nzaa ũla wĩthĩĩtwe ndũkũmbĩla isio syĩ kĩvathũkany'o sya Ũkamba. Today we are at Komboni Primary School in Machakos County. We are joining children in this particular school to have a session on agroecology, We believe that when we utilize agroecology, we're actually going to be addressing climate adaptation. And of course, with these practical skills, we are actually actualizing what is contained in the Kenyan Constitution. It's going to give them practical skills that they can actually take back home to their parents. And it's also going to ensure that the school has access to food. And it's also going to help to cut costs of the school, particularly in terms of feeding the children. We know that there is a direct relationship between the right to education and food. Children cannot concentrate in class when they're hungry. And so that's why, with support from Power Shift Africa, Haki Nawiri is very grateful to be able to do advocacy work in schools, particularly bringing agroecology as adaptation within learning institutions. And this is just one of the schools that we work with in Machakos County. And we hope, with support from different organizations, to be able to reach more schools, more children, because you cannot talk about right to education, realization of the right to education on an empty stomach. Nĩ ĩtambya yĩla yaendeea na ũkathĩĩwa vanene nĩ mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ, vamwe na amanyĩw'a ala meetha maivundĩw'a ĩũlũ wa nzĩa ii nzaũ sya ũĩmi, nĩ vola wa drip irrigation. Sababu mwanzoni tumekuwa tukipanda mboga lakini hazikuwa zinanawiri vizuri kwa sababu hatukuwa na hii system ya kunyunyizia mboga affordable, na pia inaweza patikana kwa sababu watu wakinywa maji wanatupa hizo chupa. Kwa hivyo tunafanya recycling, tunazitumia na hata tunazitumia mara tena na tena kwa sababu hazitazeeka haraka. Kwa darasa la saba naenda la nane. Leo tumejifunza method mpya ya drip irrigation na itatusaidia sana kama shule kuconserve maji na kuattract mvua. Tunatumia plastic bottles zenye ziko already used, tunazi reuse. Tunaweka maji ndani, alafu tunainamisha kwa mmea. Kupanda hivyo kuna enhance food production, na tumetumia method ya irrigation ambayo inaitwa drip, ambayo itawezesha mimea kupata maji na haitakauka, na tukifanya hivyo kutakuwa na chakula, na tukipanda mti tutaleta hewa safi, na nawahimiza kuendelea ku conserve the environment na kupanda miti. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kalama kauntinĩ ya Masakũ. Maovisa ma volisi kũya Gatongora nĩ Ruiru kauntinĩ ya Kiambu nĩmaendeeie na kũsyĩmana na esilĩlwa atano ma ũng'ei ala masembie maĩe mũmbĩnĩ ĩtina wa kĩthito kyoo kya kũtũla nduka ĩmwe kũkũna ngũka. Kwĩanana na komanda wa volisi wa sub-county ya Ruiru, Charles Kibathi, nĩ kana esilĩlwa aa mendaa kũtũla nduka ĩmwe vala ene nthĩ mauisye ũkemi na kũsukumĩĩa maovisa ma volisi ala me patrol kũsemba na kwĩta na nduka ĩsu vala masembanisye ngalĩ ya esilĩlwa aa na kũmasinda mwendo. Kibathi asya ĩtina wa ngalĩ kũmasinda mwendo, maovisa ma volisi nĩmathie ndĩa ya ngalĩ ĩsu, kĩndũ kĩla kĩsukumĩie ing'ei isu kũtia ngalĩ na kũsemba na maũũ. Ayumya ũkany'o kwĩ ala manenganae ngalĩ kana maka aya kwĩthĩwa me metho. Tuliweza kupata ripoti ya kwamba iko wezi ambaye walikuwa wanavuja nyumba hapa katika eneo la Destiny, wadi ya Gatogola. Wale ofisa walikuwa wanashika doria waliweza kukimbia pale na wakapata kweli ilikuwa watu tano wakiwa na gari ambaye namba yake ni KDL 764S, na wakati waliona maofisa wa polisi wakaweza kukimbia. Ndio polisi waliweza kupiga risasi ile gari lao, wakapiga gurudumu la nyuma na wakaweza kuitoa ile pumzi. Gari iliweza kusimama na pia wale wezi wakaweza kutoroka. Polisi waliweza kukaribia ile gari, na wakati walifanya ile uchunguzi ndani ya gari, waliweza kupata vitu, bidhaa kadha wa kadha ambaye tunashuku ya kwamba zinatumika kwa wizi hapa Ruiru na mahali pengine. Tumeweza kupata bunduki bandia ambaye iko hapa, funguo ambaye zinatumika kwa kuvunja manyumba, na pia numbers ambaye pia wanaweza kubadilisha gari ndio iweze kuonekana kama ni gari ambaye ni halali. Tungependa kutoa tahadhari kwa sababu, kwa wale ambaye watu wanafanya kazi ya kukodisha hii magari. Tumekuja kugundua ya kwamba hii magari inatumika kwa wizi, kwa hivyo wawe waangalifu, waweze kuchukua details mzuri. Twĩtonyelele iwanzanĩ nĩ kana timu wa mũvĩla wa Ngokolani FC kuma wodinĩ ya Thange Kibwezi East Makueni nĩmo asindi ma masindano ma Kamulalani Legends Tournament Kalto mwaka ũũ ĩtina wa kũkũna timu wa Rangers FC kuma wodinĩ ya Masongaleni mbao 4 kwa 2 kwĩsĩla mĩkwayũ ya penalties. Ĩthaũ ĩla yĩendeea sukulunĩ wa mũsingi wa Kamulalani Primary wodinĩ ya Mũtitũ wa Ndii nĩ kauntinĩ ya Makueni. Mũlei Mũlinge nĩevikĩte mathaũnĩ asu. Ĩtina wa ĩthaũ katĩ wa timu ilĩ kũthela menenye vinya kwa kũema kũvingana kĩvindinĩ kya mbee na kya kelĩ vala mathi kĩwangonĩ kya penalties. Vala Rangers FC yakũnwa mbao 4 kwa 2 nĩ Ngokolani FC vala ĩneena na kameme ka mwene kĩvĩla wa masindano aa ma Kamulalani Legends Tournament Kalto. Ala malanywa kwa mwaka wa thanthatũ kĩatĩanĩsyonĩ ya amanyĩw'a ma tene ma sukulu wa mũsingi wa Kamulalani Maurice Kĩtonga waweteta ũũ. Our objective is the youth, to do the best for the youth and the community. Nũndũ wa initiatives ta ii, ana youth ĩvinda yĩĩ ya Christmas nĩme engaged, mayĩsa ũlika kĩtindonĩ kana itindonĩ nthũku ila mbai syĩkwananga mũika. So we thank all our sponsors, starting with the Gruber, we have George Mwangangi Foundation, we have Scoreline and so many others who have come to support this event. MCA wa ward ya Thange Eric Katumo ũla timu wake wasinda vamwe na George Mwangangi Kavusi ũla nĩ katĩ wa afadhili anene ma masindano aa namo maiweteta ũũ. Purpose yitũ ya kũkwata mbau Kalto ĩthĩĩtwe wĩsa ĩthĩa imwana nĩsyevetanga maũndũnĩ mate maseo, especially ĩvinda yĩĩ ya Christmas, na pia nĩtĩ scout ya talent kana kũmantha talent, ũthĩa ĩta connect imwana sitũ kwa teams nene nene Kenya, na twĩkwatĩthya kana tũendee ũu, nũndũ ĩno nĩyo sixth edition ya Kalto. Imwana sitũ nĩsikwĩthwa syĩ recognized. Timu ii syonthe nĩwona match ĩla yĩ vaa ĩna, nĩ Ngokolani FC na Rangers FC. Timu isu syonthe ta George Mwangangi Foundation nĩtũisupportĩte na kits kana uniforms, nĩ kenda wĩsa ĩthĩa nĩmethĩa mena moyo kana nĩmethĩa me excited, mew'a mũyo kũ participate kwa tournament ĩno ya Kalto, na tũendeea kwĩka ũu. Organizers ma tournament ĩseũvĩtwe ĩno na kũ brand imwana sitũ, weetha maithi meũthi ndembũkangu, kuma George Mwangangi ooka, imwana nũvangĩthĩtye vyũ. I wards syonthe sina, Thange, Masonga, Mũtitũ wa Ndei na Ivingoni. Ũkethwa nasyo vaa kĩwanzanĩ, nũkwona monthe mekĩte uniform ntheu na quality nzeo, ũkethwa nĩ kũseo. Minista wa mathaũ kauntinĩ ya Makueni, Engineer Sebastian John, nake aũweta silikalĩ ya Makueni nĩkũendeea kũkwata mbau masindano ta aa ma kumĩlya inengo mũno sya mũika. Youth empowerment yendanasya nesa vyũ na mathaũ, lakini ona mathaũ nĩtũtwaĩte tũkavĩtũkya youth. Twĩ na mathaũ ma andũ onthe, ma ngo syonthe, ona mbaka alemavu, andũ asee, twĩ na mathaũ moo. Kwoou nĩtũkwasya andũ onthe tũlikei na tũtĩ encourage private sponsorship ya tournaments. Silikalĩ nĩũnengane the right environment nĩ kana wĩthĩe nĩsyaendeea. Mũtongoi mathaũnĩ kuma Kamulalani Primary, Mũtitũ wa Ndei, kauntinĩ ya Makueni.